Nyob zoo los dua na, kuv xov tooj ces sib muaj neeg hu hu na yom, ces cia li plhaj lawm na. Los dua peb los tham lus dua. Tsob tom no, hau twg thiab ne? Txhob xav li cas na, twb yog vim tias kuv xov tooj ces sib muaj neeg hu tas li na yom, ces hu ntau ces nws sib sib fab tsis tau tsis tiab lawm na. Yog tsis pom kuv lub hau tshuaj lawm ne, muaj twg lawm? Nws kuv hau tshuaj twg lawm? Muab tus koj rau me ab ua si ib pliag kom ab txhob quaj. Tsuas koj sib mus nqa los thaum twg ab yuav mas koj muab nqa kiag pais thiab. Es kuv hau tshuaj twg ne? Los na, yog tias leej twg yuav lub paj txim duaj no thiab lub xab npum vim laus no na yom, ces noog kuv tau na. Tsho tseem tshuav thiab na yom. Ho peb hnub no ces kuv tsis tshua muaj sij hawm thiab tsis tso duab tawm li na yom. Ces Maiv, koj nqa kuv lub hau tshuaj sav. Koj tus neeg nkauj koj yuav txawj tag koj pib luag thiab. No na, tsho tshuav peb lub thiab yom, yog leej twg xav tau los sau ntawv rau kuv tau na. Zam ntxav me ntsis na yom, yog leej twg yuav tsho zam ntxav me ntsis na yom. Nyob zoo na, leej twg los hais nyob zoo kuv na. Twb lig lig lawm twb yuav muaj 9 teev lawm. Tu siab tiam no koj tus nkauj nyab nws tsis yog kuv. Txhob tu siab mog, txhob xav tias yog tim kuv, vim kuv twb mus muab kuv ib lub neej ntshe. Nyob zoo os, koj ib lub tsho es li cas os? Thaum kuv nyuam qhuav los muag ntau ntau ntawm na yom, ces kuv muag kim thiab ntag, peb cov viv ncaus Hmoob ces kim na, tab sis twb muag ntev ntev los lawm na yom, ces zaum no ces kuv zam ntxav me ntsis na. Los yog koj xav tau no ces koj tuaj tom Messenger kuv mam nrog koj tham tos na. Nyob zoo os, nyob zoo na, tsho ob txoj hlua ib lub li cas os? Yog tias koj xav tau na, nej cov viv ncaus leej twg xav tau na yom, ces tuaj tom Messenger na. Yog tias cov tsho no ces nws muaj ntau ntau tus muag kawg nkaus, tab sis cov kuv muag no ces kuv tsis tau pom lwm tus cov na yom, tab sis kuv pom cov no ces nws hnav tau phim lub xub ntiag dua na yom. Kuv twb muag tau ntau ntau mus lawm, yog ib lub tsho li cas? Yog hais tias leej twg xav tau ces tuaj tom Messenger na, kuv mam li teb koj tos na. Ok, ob peb lub, lub twg kuj tau na, nyiam lub twg. Lub no ces kuv nyiam hnav lub no, nws hnav tau zawm yus xub ntiag thiab hnav tau zoo nkauj dua na yom. Tshuav lub daj daj no thiab na, lub no kuj tseem tshuav ntau, tshuav plaub tsib lub li ntawd yom. Yog leej twg xav tau, ob lub no ces yog cov lawv nyiam cov hlaws hauv no no ces ob lub no na yom, ob yam no yog koj nim yuav kho siab ua luaj na. Tais, tsis kho siab os. Tsis muaj dab tsi ua na yom, ces seev suab ua si xwb yom. Tau los ntev ntev, los nram no ntev ntev lawm tsis tau hu nkauj ces xav xav seev seev si xwb na, tsis kho siab. Wb tsis hu nkauj tau ntev heev na, tsis hu tau ob hlis na. Ces kho kho siab qhov tsis tau hu nkauj xwb na yom, ces lam xav seev suab ua si xwb tsis kho siab na. Nyob zoo, nyob zoo na. Txhob muaj li ko na. Cov no na, cov no ces hum cov rau com, rau com rau hauv na yom, rau com mus txog tsib com li ntawd yom. Ho yog tias nqis txog plaub com ces hnav tsis tau lawm thiab yom, ib nyuag loj zog lawm yom. Ho cov liab liab no thiab, cov no na yom, ces nws hum cov tsib com txog plaub com na. Kuv tsis paub ntawv Nyab Laj, tau kuv tsis hais li na. Kuv twb qhia nej ntau zaus tias kuv tsis kawm ntawv na yom, ces kuv tsis tshua paub lus Nyab Laj na, ces kuv thiaj tsis hais lus Nyab Laj li os. Ib lub pes tsawg niam laus. Yog tias koj muaj siab yuav tiag ces tuaj tom Messenger mam li tham tod na. Peb txiv neej tsis muaj los, nej txiv neej ces tsis muaj khaub ncaws txiv neej, tab sis yuav mus hnav tau yom mas. Txiv neej hnav tau mas. Yuav mus rau nej cov niam tsev kuj laib mas. Nyob zoo, nyob zoo na. Pom nej txhua tus li os. Cas muab kuv cov tshuaj coj mus no tag. Na, leej twg yuav tshuaj na yuav txog peb lub es kuv pab nqi xa na. Yuav txog peb lub rau saud ces kuv pab nqi xa na. Sab npaum viam laus tsis tshua ntau kawg na, twb yuav txog 30 lawm. Peb cov niam tsev los yog cov hluas nkauj na yom. Yog tias leej twg nyiam tu yus lub ntsej muag los noj 30 ces tu na, muaj kab mob xyov puas tau noj 30 thiab yom, tab sis tu kom dawb na yom. Tias khwv khwv ib xyoos ces tau nyob ib lub hlis xwb. Nyob zoo os, nyob zoo os, ib lub li cas os? Ib lub li cas koj nug tshuaj los yog koj nug tsho? Ib lub li cas os niam hluas Maiv Xis, niam laus Maiv Xis, niam laus yom. Yog leej twg xav tau dab tsi ces qhov no ces kuv los qhia tias kuv tseem muaj khoom npaum no na yom. Yog tias leej twg xav tau ces tuaj tom Messenger na. Hmo no ces kuv tsis muab hnav nej saib tab sis mas nej twb pom kuv muab thaij thaij duab na yom, nws zoo nkauj na yom. Es koj tsis muaj khaub ncaws txiv neej los? Khaub ncaws txiv neej muaj tab sis mas nws yog khaub ncaws paj ntaub xwb na, khaub ncaws paj ntaub xwb. Ces kuv mam li muab tso duab rau saud, yog leej twg nyiam ces twg no los xaj tau na. Hmo no koj muag tsho los cas koj cov tsho zoo nkauj heev. Txhua hmo kuv los ces kuv yeej los muag khaub ncaws muag tshuaj li na. Leej twg tshuaj ces tshuaj khaub ncaws los leej twg los kuj muaj muaj yom. Tsis yog kuv ib leeg muaj na, tab sis mas no nws yog kuv li na yom. Ces yog tias cov viv ncaus leej twg ho xav tias pab kuv yuav los yog yuav ntawm kuv mus ho nyiam kuv thiab li ntawd ces yuav ntawm kuv mus tau na. Me txhob li mas. Lub no ces zoo zoo nkauj. Ha? Txhob ua li rau me na ha. Peb khwv ib xyoos ces tau plaub hnub xwb nej nyob ib hlis los? Kuv ces thaum peb nyob noj tsiab peb caug ces peb cov hluas nkauj ces peb laim pob ces peb nyob ib lub hlis tiag os. Tab sis zaum no ces yus laus lawm ces xyov yus puas tau nyob plaub hnub yam li koj hais li na. Tsis pom muaj ib hnub so li na. Yog thaum peb hluas no ces peb nyiam mus ua si li ntawd no ces peb kuj tau nyob thiab yom. Zoo li koj niam qhuav. Niam qhuav muaj ib tug me ab xwb sav, cas ho pom ob tug me ab nrog neb nyob tas li. Ib tug yog kuv tus txiv tus na, ib tug yog kuv tus kuv coj los, ib tug yog nws tus na. Nws ces twb qhia rau saum YouTube na yom, nws twb muaj ib zaug poj niam na yom, ces nws twb muaj me nyuam lawm thiab os. Ces ob tug me nyuam na, ob tug puav leej yog ntxhais ib yam yom. Tej zaum ib nrab ces twb pom pom wb los ces ib nrab paub, ib nrab tsis tau pom wb ces nej kuj tsis tau paub thiab li ntawd na yom. Ces wb muaj ob tug me nyuam, ib tug yog kuv tus kuv coj los, ib tug yog nws tus na. Ib tug yog nws tus hauv tsev na yom. Nws tus niam ua ntej yug na. Mas ua cas yuav mus txwj muag khaub ncaws luaj thiab? Tau kiag. Cov daj daj no ces, cov tsho daj daj no ces nws zoo hnav nrog ris suav los yog cov tiab lu lu xwb na yom. Ho yog cov tsis dai zaj hlaws hauv no no ces nws zoo hnav nrog khaub ncaws Hmoob na, cov khaub ncaws Hmoob uas lub xub ntiag no xwb, tsis tas yuav ntsej tsho na yom. Koj cov tsho ib lub li cas niam laus Maiv Xis? Em na, yog koj xav tau ces koj tuaj sau ntawv tom Messenger, kuv mam nrog koj tham tod mam qhia tus nqi rau koj tod na. Vim tias qhia tus nqi tom no ces cov zoo ces kuj tsis hais, cas yom, muaj ib co neeg ces lawv sib hais phem rau yus na yom. Nws niam yug nws puas nyob lawm na? Nws niam yug nws nyob mas tab sis mus yuav txiv lawm na, mus yuav txiv lawm es tsis nrog nkawd ob txiv tub nyob lawm na. Ib lub yog lub xim xiav, xim txaij liab, xim nws ua txaij liab tab sis nws dai cov txiv paj qaum no yom, neb ob tug me ab ntxim hlub heev os. Ua tsaug na. Koj tus neeg koj mas thaum hmo twg hmo twg hmo twg koj muab kuv cov khaub ncaws ua ko xwb. Tshuav ntau thiab os, yog leej twg yuav no los yuav na. Kuv muag ntau ntau lawm ces kuv yuav muag tus zav ib nyuag xim me ntsis, zam ntxav me ntsis na. Yog hais tias leej twg nyiam raug thiab yuav no ces yuav mus na, twb yuav ti 30 lawm. Tam no ces yuav txog 30 na, cov tub ntxhais hluas twb sib yuav zom zaws thiab ces yuav laib pais noj tshoob haus tshoob ces yuav hnav ua zam pais thiab na yom. 30 ces muaj kab mob ces xyov Hmoob puas noj li lawm. Koj tus txiv ua hauj lwm dab tsi os niam hluas? Koj lub xab npum es yog nyiaj Thaib es li cas? Kuv tsis paub nyiaj Thaib os na. Kuv tus txiv es nws ua kws kho mob na. Zoo nkauj kawg, ua tsaug na. No na, xav tau tsho nug na. Kuv tseem tshuav tab sis mas tau peb hnub no ces kuv tsis da npaig tawm li na yom. Hnub no ces wb sib mus thaij clip video lawm ces kuv tsis muaj sij hawm los da npaig tawm na. No na, tsho tseem tshuav no. Xav tau xab npum viv laug los nug tau na. Yog hais tias ib co viv ncaus Hmoob xwb ces yog muaj siab yuav tiag ces sib thov ces mam li nqis me me na. Ntxim hlub tiag tiag, nrog Hmoob Suav. Ua tsaug koj tus me kwv los yog tus me tij na. Ua tsaug na, los laus tsis ua nkauj los. Cas kuv nyiam nyiam koj cov tsho koj kawg os, tab sis tsis txais kuv hnav li os. Tsis txaus kuv hnav, tsis txaus koj hnav los koj loj loj los, koj loj loj xaws tau kawg mas, xaws tau xaws loj loj los yeej tau. Tab sis kuv saib koj tus Facebook zoo nkaus li koj tsis yog nyob sab teb chaws Nyab Laj na yom. Puas muaj ntau? Muaj mas, muaj ntau, kuv muaj ntau na, tab sis kuv muab muag tas ces tshuav li, yuav luag 20 lub li ntawd no yom, 10 tawm lub, tshuav 10 tawm lub li ntawd, tseem tshuav cov zoo zoo nkauj na. Yog li tias lawv yuav cov me, cov me ces muag xim me ntsis lawm ces lawv yuav cov me, tshuav cov loj txog cov 50 txog 60 hnav no yom. Maiv Xis koj hnav cev khaub ncaws ob hnub kuv nug seb. Kuv tsis nco qab yog koj nug cev twg los na. Ib lub a thiv thiab koj rov xa ob rau kuv dua os. Ua li na, yog tias leej twg xav, yog koj xav tau no ces hnub twg xav tau ces hais kuv na, koj xav los kuv tus niam laus xav os. Maiv, koj cov tsho koj xav koj xwb los koj ntiav leej twg xav, tus niam laus xav na. Ces kuv siv peb lub tshuaj li os, nruab hnub ces kuv yeej siv lub thaiv tshav mus thaij nkauj. Hmo ntuj ces kuv siv lub pleev pob, lub paj txiv duaj na. Lub paj txiv duaj no ces siv tau zoo tiag tsis dag lawm, kuv siv tau peb lub plaub lub lawm, thaum kuv pib siv los kuv siv tau plaub lub na. Ces nws pleev tau yus cov pob ploj tiag tiag na yom, tab sis mas lub no ces nws yog tsim tawm nyob sab Nyab Laj no ces neeg tsis tshua paub pes tsawg na yom. Tab sis neeg siv ces ib puas no ces haum 30 na, haum 70 na, tshuav 30 tsis haum lawm xwb na yom. 70 ces yeej 70% ces yeej siv lub tshuaj ces yeej haum na. Lub tshuaj no ces siv tau zoo tiag os, siv tsis muaj teeb meem rau yus na, siv ntsej muag nws yeej pawv pob tiag na, saib kuv lub ntsej muag tsis muaj pob na. Lub tawm ib lub ntawm no, tab sis pleev rau qhuav lawm. Ua tsaug koj cov tshuaj ib lub li cas os. Xav tau tshuaj, xav tau tsho, xav tau dab tsi, xab npum viv laus, khaub ncaws Hmoob li ntawd ces tuaj tom Messenger na. Kuv ces kuv tsis muaj nyiaj ces kuv tsis muag cov khaub ncaws zoo zoo nkauj os, tab sis mas kuv muag cov kom peb Hmoob yuav tau yom. Muag cov kom haum nqi peb Hmoob yuav tau xwb yom. Mas tav pem toj mas. Tsis muag cov zoo nkauj ib yam li luag lwm cov muag na, tab sis kuv muag cov kom Hmoob yuav tau haum nqi. Yog tias peb Hmoob ces peb Hmoob txom txom nyem ces peb Hmoob yeej yuav tsis tau. Lub paj txiv duaj ko puas yog Maiv Thoj lub os? Lub paj txiv duaj no ces thaum xub thawj ces niam laus Maiv Thoj yog tus xub muag na yom, tab sis lub no yog nyob, yog tsim hauv peb sab teb chaws Nyab Laj na. Niaj hnub twg yog koj npaj tau, kuv npaj tau nyiaj kuv mam hu rau koj niam hluas. Ua tsaug na, ua tsaug, yog tias hnub twg xav tau no los hais kuv tau na. Muaj tshuaj dawb tab sis cas tsis muaj tshuaj kom hluas li kuv laus. Tej no txoom. Cho xin cái giá màu hồng, màu hồng. Hnub no los? Ntsuab ntsuab ib yam xwb as. Maiv, li ntawd na, yog tham me ntsis no rau nej xwb os. Leej twg xav tau xab npum vias laus paj txiv duaj, tshuaj pleev, tshuaj nkauj Hmoob vias laus thiab es tshuaj thaiv tshav ntuj no yom. Lub kev ntsoov nas na, yog leej twg xav tau ces sau ntawv tuaj rau kuv na, kuv yeej muab xa rau nej txhua txhua hnub na yom. Tab sis vim yog peb hnub no ces wb sib mus thaij video lawm na, sib mus thaij video na yom, ces kuv tsis muaj sij hawm los tso duab thiab los dab npai tso tshuaj li ntawd lawm na yom. Ces ntshe ib nrab twb xav tias kuv twb tsis muag lawm yom, tab sis mas kuv tseem muaj kawg na. Koj zoo nkauj heev. Laus, tsis pom kuv luag tuaj ces tej no twb txoom tag. Twb 19 xyoos na, ib tug me nyuam thiab ces laus heev lawm. Yug ib tug ntxiv ces nej tsis paub kuv lauj. Tej no twb txoom tas na. Kuv ces kuv yog ib tug neeg ntsej muag tsis tshua puv pes tsawg, ces thaum twg kuv luag tuaj ces kuv ob qho no sib me ntsis txoom na yom. Tsis rog thiab ces yuag thiab ces haj yam ntxaug haj yam dab tuag li os. Phem nkauj zoo li yus no na. Siv tsis tau li na. Nyob zoo nej na, nyob zoo koj zoo, ua siab ntev ntev nawb mog. Ua tsaug. Kuv ces siab tsis ntev li lauj, siab luv tshaj li na. Kuv ib tug siab luv luv, npau saib cuav tsi os, npau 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 laus tag li os. Nyob zoo, niam hluas zoo nkauj kawg li. Ua tsaug nej os, tsis zoo los lam pab qhuas kom kuv muaj siab ua neeg nyob. Tsis muaj leej twg qhuas kuv li as. Niaj hnub qhuas kuv tus kheej xwb ces qhuas qhuas kuv twb, qhuas qhuas kuv laus tag li, tsis muaj neeg qhuas kuv li. Zoo heev os. Ua tsaug na, nyob zoo tsaus ntuj os niam laus. Nyob zoo thiab os. Twb lig lig lawm no. Koj tus txiv neb twb sib yuav tau tsawg xyoo lawm os? Nyuam qhuav tau ib hlis xwb os niam laus. Tau ib hlis ntau xwb os. Tab sis peb ces nyias muaj nyias neej, nyias muaj nyias neej ib zaug lawm ces peb laj zoo li niam txiv tshiab. Peb zoo li cov twb sib yuav tau plaub tsib xyoos lawm xwb, peb tsis zoo niam txiv tshiab, peb tsis loj niam txiv tshiab. Muaj me tub me nyuam tas ces nyias laus nyias tas ces cia los nyob ua ke ces nyias nyob nyias li xwb yom, tsis zoo li cov hluas sib tau niaj hnub sib caum sib raws sib hlub lawm, peb ces laus tas lawm. Muag khaub ncaws Hmoob saum Facebook thiab puas yog? Kuv muaj khaub ncaws Hmoob na, kuv twb muab da nco saum Facebook des, nej mus saib yog nyiam cev twg no ces noog kuv tau na. Kuv muag pheej yig xwb os, vim tias cov khaub ncaws ntawd ces ib yam li puag ta kuv hais na yom, kuv muag cov khaub ncaws tsis tshua zoo nkauj ces kuv muag tus nqi kom peb Hmoob yuav tau xwb na. Tab sis yog tus cov lawv tsis txawj hnav ces lawv tias khaub ncaws ntawd tsis zoo, tab sis txawj hnav ces yus cov tsho yam kuv cov no hnav tuaj rau qab no ces hnav zoo heev na. Niam laus li ib kuv yom. Ua li os na, kuv mam li Messenger rau koj yom. Tsam ib pliag kuv tsis pom koj lawm na yom, ces koj sau ntawv tuaj ua ntej rau kuv na. Koj sau ntawv ua ntej rau kuv ib pliag kuv mam xa khaub ncaws koj saib na. Kuv mam xa khaub ncaws koj saib tias cov kuv muag yog li cas na yom, tsis kim yom, xya yim pua ib caum li ntawd xwb na. Kuj zoo zoo nkauj thiab os. Xyov nej, yog nej nyiam khaub ncaws li cas tab sis kuv ces kuv nyiam cov khaub ncaws thooj thooj peb cov khaub ncaws Hmoob es nws muaj ob tug ntiag no xwb yom. Kuv tsis nyiam cov muaj qhov lub nrab. Lam sib tawb thiab mas. Laus laus tsis xav sib tawb os. Yog laus nyias tas lawm yom, yog tias yus tseem yog nkauj xwb, lawv tseem yog nraug xwb no ces sib yuav tau ces tsis tau muaj ib tug me nyuam li no ces tseem nquag nquag sib tawb na. Tab sis mas peb ces nyias laus nyias tas, nyias muaj nyias me tub me nyuam tag lawm na yom. Tsis tau na, puas tas ntuj tsam xwb tas nws muab yaws tso tid na. Koj ntsia puas tas nyuag li kov dej ntub xwb os. Nej ces, lawv ces lawv cov niam txiv lawv hluas hluas ces lawv sib tawb tas thaum hluas. Yus los tau lawv ces yus los laus, lawv los laus ces tsis xav sib tawb na. Hluas koj puas txais neeg nrog koj muag khaub ncaws Hmoob thiab os? Kuv tsawg tsawg khaub ncaws Hmoob tsawg tsawg xwb, cia hnub puas no yuav txog 30 tiag tiag muaj tau ntau tso kuv mam li txais na. Nyob zoo, nyob zoo, dua siab tsis tau. Nyob zoo nej txhua tus na, lig lig tab sis nej tseem los koom kuv coob coob thiab. Me nai, muab ntim cia lawm. Puas tas 100 ntau hos. Yog no poob 70. Ua tsaug nej los koom kuv coob coob na. Txhua txhua hmo kuv los nyob laij ces kuv yeej nrog nej lom zem txhua zaus li mas xim kuv tseem xav tias tos kab mob dua es yuav tuaj saib koj no, kuv xav koj yuav txiv lawm. Kuv ces yuav txiv tsis yuav txiv los yeej tib tug lej xwb, kuv zoo qub xwb na. Tuaj nram no los yeej tau. Kuv tsis paub koj nyob twg yom, tab sis mas tuaj ntawm no kuj tau na. Muaj txiv tsis muaj los kuv yeej coj ib yam li qub, hais lus ib yam li qub xwb yom. Nyob zoo, nyob zoo na. Ces thaum tseem muaj txiv tsis muaj los kuv yeej tsis muaj hluas nraug tham ces txhob txhawj li na. Kuv yeej nyob kuv tib tug zoo li no xwb. Tuaj saib kuv no tau na, nyob zoo os, hluas puas pom kuv, pom koj kog. Twb sib hu kuv koj ne mas. Niam, puas tab kuv hu mas, puas tab kuv hu nkauj tab sis has kuv lam seev suab ua si xwb na yom. Li ntawd na, kuv cov phooj ywg lawv sau sau ntawv tom es Messenger tuaj kuv lawm ces kuv mus tsa lawv lawv tso na. Peb tham li ntawd na, lwm hmo kuv mam rov qab los ntsib nej dua na. Yog leej twg xav tau tsho thiab tau khaub ncaws Hmoob los yog xab vum Nyij Laus tshuaj paj txiv duaj thiab tshuaj nkauj Hmoob Nyij Laus los yog tias tshuaj tiv tshav li ntawd ces ho nyiam mus yuav tom tej no los ho mus yuav tsis ua cas na, ho xav tias yuav ntawm kuv es ho xav yuav ntawm kuv thiab no los yuav ntawm kuv tau kawg na. Cov neeg muag tshuaj coob coob yom, tab sis mas yog tias nej nyiam kuv thiab no ces yuav ntawm kuv mus los yeej tau na. Vim tias cov tshuaj no ces yeej sawv daws muag ces yeej siv tau ib yam xwb yom, muag nqi los yeej ib yam xwb yom. Yog tias leej twg nyiam siv ho xav yuav ntawm kuv no los sau ntawv tuaj rau kuv tau na. Nyob zoo li na, nyob zoo cov niam tsev, nyob zoo txhua leej txhua tus na, nyob zoo cov phooj cov ywg os, lwm hmo peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug nej cov los tom qab na, kuv tawm los nyob zoo nej na.